Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini rao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are hing ye ang khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo ni kautma se, abo khe rapture, akhe Jisu Khristo dophinima phaimo ni kautma. Nai di, skang the le chung rapture ni kautma no chung tui ye chung sakhalaima chung khe na. Jisu Khristo ni dophinima phaimo ni kautma le chung next ni video wo se chung sakhalai na. Nai di, rapture ni kautma no chung khathni rao chung si bari nangmo mthaima rao se. Rapture le sampha se tong ha. Jephuh pho ongmai ou. Rapture ni kautma no chung khathni rao le chung si ye, rapture ni baoh ye chung zai yag nai chung nang ou. Nai di, rapture ni kautma no sa ni thanng sing khe skang the ro chung sima le, rapture le Nuh ni saoh wo ongmo dei se ong nai. Nuh ni saoh wo ongmo dei se ong nai. Bible kautang keha chung pore na. Mathai song 24 ni tang 27. Nuh ni saoh wo ongmo dei Mnusu Bsala ni phai yag naima sal wo pho ong nai. Nai ro chung srai khe chung nuh ou. Nuh ni saoh wo ongmo dei se Mnusu Bsala ni phai yagma ni sal wo pho ong nai. Are mi bo kautma no chung bkha wo chung tei nai nang. Rapture le chung sima Nuh ni saoh wo ongmo dei se ong nai. Phai di khe cholo chung salaigra na. Rapture hingmo ni kautma no chung nailaigra na. Nai di rapture, bo rapture hingmo no chung Latin kauthai bai nai ha sing khe, rapimur hing ou. Akhe mangthaoh phi ya, rapturo pho no hing ou. Akhe bo kauthai no Greek kauthai bai chung nai ha sing khe harpazo are hing ou. Bo no se English bai khe tuikhlai ye rapture hing ye pha la ou. Nai di, chini Kaubru bai sa sing khe, khosa ye tinangmo, ksuhsa ye tinangmo pho hingmai ou, ba muphri ksa bai khe ye ksuhsa tinangmo pho hingmai ou. Are mi chung sima rapture le, wa bai khe khosa tinangmo ma se, ksuhsa tinangmo ma mthaima se. Bo no se rapture are hing ye, saikau rao bai pho no hing ou. Latin kauthai bai khebu rapimur, akhe Greek kauthai bo harpazo. Phai di khe chung rapture ni kautma no chung Bible wo chung nailaigra na. Dophaima Thessalonika bsong song 4 ni tang 16 chi tang 17. Tma hing khe, Chubagra bung bsaoh se kchuha ni khorang ktor khe dayakhlaimo bai angel houhgra ni khorang bai, akhe Isor ni bebul sari bai phaikhlai nai sei. Arphuh wo Khristo no khathoi ye thoinai rao se skang bahcha nai. Abo pai khe chung kthang tongruhnai rao no Chubagra bai khosa yag ye, chumui bai khoh ye tuinang yag nai, akhe jonom wo Chubagra bai chung pal ma tonglai nai. Nai di ro chung kma mai. Paul rapture ni kautma no sa tongmo mthaima se bo. Ro chung nuh ou, Chubagra bung bsaoh se hing ou, kchuha ni khorang ktor khe dagekhlaimo bai, angel houhgra ni khorang bai, akhe Isor ni bebul khorang bai khe bung phaikhlai nai se hing sa ou. Yar mi chung sima le, rapture le bebul khorang suh ye se rapture khe nai. Jokhon bebul khorang bai khe suh ye, Kchusoyang Isor chumui jora bung phaikhlai nai. Angel houhgra rao bai khe bung chumui jora bung phaikhlai nai. Chumui jora bung phaikhlai se, bebul suh ye se, arphuh se askasa rapture, muphri ksa bai khe khosa tinangmo jora ong nai se. Skang the le sbo bahcha nai sing khe, thoinai rao se skang bahcha nai, ro chung pore khe chung mai ha. Joto suh thoi thanngnai rao, Jisu Khristo no khathoi ye thoi thanngnai rao le, arphuh ni somoi brao ni mmang rao se hakhor pho iphi pho. Abo hakhor ni bsaoh ba bsaoh, bahaing ba bahaing khe bahcha nai se. Hakhor ni. Joto suh hakhor pho ye bini bsaoh se sao ye thanngphi pho, kle ye thanngphi pho, arphuh bahcha nai se. Lihma samung se. Bsaoh ba bsaoh, bahaing ba bahaing khe, joto suh khathoinai rao, brao ni mmang ba mmang, bsaoh ba bsaoh khe bahcha nai se. Hakhor ni arphuh le. Abo pai khe chung nuhphi ha, abo pai khe chung kthang tongruhnai rao, Chubagra bai khosa yag ye, chumui bai khoh ye tuinang yag nai, akhe jonom wo Chubagra bai chung pal ma tonglai nai. Thoi rao no skang khosa pai phuh ni yakgu khe kmang nai hala, kthang tongnai rao khe brao ni bsaoh askasa slái ye thanng nai. Askasa bsaoh slái ye thanng nai se, bsaoh slái ye se, ksuhsa ye tinang thanng nai. Khosa ye tinang thanng nai. Muphri ksa bai khe. Bodei khe ongma no se rapture. Chung sima rapture, bo se rapture le. Te theha chung porelai na. Dophaima Korinth song 8 ni tang 22. Abo khe srah ni bsing yo muphri ksa bai abo paithomo ni bebul suh yag phuh wo se ong nai. Tma hing khe, abo bebul suh yag khe kthoi rao se thoimaima bsaoh khe bahcha nai, akhe chung bsaoh slái ye thanng nai. Abo chung mai ha. Askasa, muphri ksa bai khe hing ou. Skang khe kthoi rao skang bahcha nai. Abo khe kthang turuhnai rao khe askasa bsaoh slái ye thanng nai se. Bo se rapture. Lihma samung se. Purthimbi yo waiha phung yakhoma samung se. Jokhon ni behbul khorang Jisu Khristo chumui jora wo phaikhlai ye, behbul khorang bai khe suh ha sing khe, ang bo se askasa brouh rao muphrik song bai khe hing ou, askasa se. Kthoi rao skang bahchanai hakhor ni, akhe brouh kthang nai rao khe bsaoh slái ye kroi khang thanng nai se. Rao purthimbi yo brouh kma thanng nai se, joto suh khathoinai rao, khathoinai rao maha se. Tuikhouhmo mainai rao, Jisu Khristo no yachaoh lanai rao, brao no se askasa muphrik song bai khe khosa ye tinang nai se. Abo ni jora se. Nai di ro chung siatma, bo rapture le, bo no le Jesus second coming le hing ya khou. Jisu dophinma phaimo ya khou abo le. Abo le Jisu Khristo chumui jora wo bung phaikhlaimo se. Bung ha wo phaikhlai ya khou. Jesus second coming hingmo le, bung ha wo phaikhlai ya, bung raja chánai sini bo sisaisa. Abo no se Jisu dophinma phaimo sal hing ou. Bo se bo rapture le dophinma sal ya. Chumui jora bung phaikhlai se, brouh kthar rao no ksuhsa tinang nai se, muphrik song bai khe. Abo ma samung se. Askasa ksuhsa tinang nai se. Khe tinang thanngmo ni yakgu khe kmang nai sing khe, aro wo chumui yo se bema seat judgment are hingphi ou. Joto suh khathoinai rao no khakchang sing bang dugu khemo ni ro purthimbi tongsong ha wo, Kchusoyang Isor bai dugu khemo ni maimar, khakchang sing maimar jora ong nai se. Bema seat judgment hing ou. Bible kau tang chung pore na. Plamo sung 19 ni tangchai. Bung no ri kthar ri majli kaingnoi ri yag ha. Abo ri majli khe Isor ni brouh ni samung kaham tangmo bthai rao se. Bo chung kma mai. Bung no ri kthar ri majli kaingnoi ri yag ha. Abo khe kma, bung samung kaham tangmo bthaima rao se hing ou. Maimar na khe. Sorgo maimar, khakchang sing maimar, jate ja tongnai se, tong brom nang pho no chung tongnai. Paul pho bo kautma no sa ou, chung Bible kau tang chung pore na. Dophinma Korinth sung sungma ni tangchi. Tma ong mi, chung joto se Khristo bichar khemo buskang wo ma bahchasrao nai. Joto se bo bsaoh wo bung tangmo ruh wo kaham de hamya de mai yag nai se. Nai di bo kautang chung kma mai. Bo kautang le khathoinai rao no bichar khemo ni kautma se. Jisu Khristo ni buskang wo abo bichar le kma hing sing khe, sorgo bai noroko abo ni bichar ya, khakchang sing ni bichar se. Bung purthimbi yo Kchusoyang Isor bo panda bung tangmo ni maimar, khakchang sing maimar ni bichar se. Bung tangmo ruh se mai nai hing ou. Bung dugu khemo ruh se mai nai hing ou. Yar mi chung sima le kma hing sing khe, jokhon ni rapture thanng khe, chumui jora wo Jisu Khristo phaikhlai ye rapture thanng sing khe, abo rapture paimo yakgu khe chung no khakchang sing ni bichar wo chung joto ma bahchasrao nai se. Chung joto ma bahchasrao nai se. Ro ha wo khebu je khathoi ya rao ni jora. Abo somoi khe, rapture ongpaimo ni yakgu khe kma ong sing khe, 7 years tribulation period hingphi ou. Abo ni kautma no chung next class wo chung salai na. Nai di, bodei khe se askasa muphrik song bai khe ye, brouh rao no ksuhsa tinang thanng nai se. Joto suh khathoinai rao no se abo. Khathoinai rao no, tuikhouhmo mainai rao, Jisu Khristo no yachaoh lanai rao, brao no se tinang nai. Khathoi ya rao le purthimbi tongruh nai no. Ma le purthimbi tongruh ganai se. Bodei khe ma jora souhphai nai se buskang wo. Abo le jephuh phuh mai ou. Sampha se tong ha. Sampha se tong ha bo ni jora le. Nai di, ada le bo rapture no khathoi ya nai rao pho tongpai ou. Rapture no khathoi ya, bo bikhe askasa mani brouh rao kmaphi thanngmai nai. Bodei khe sanai rao pho gbangma tong ou. Nai di, Bible wo chung rapture ongmo ni kautma pho chung nuh ou, smai kchamo chung nai na. Brouh rao no rapture khe tinangmo. Bible kautang chung pore na. Kehama chung siatma le, Enok no rapture khe tinang ou. Enok no khosa tinang ou. Chung Bible kautang chung pore na. Yarung sung sungba mani tang 24. Akhe Enok Isor ni loge wo ruh ha, abo ni khe bung kroi kha ong ye thanng ha, tma hing khe Isor bung no tuinang thanng mi. Ro chung kma mai. Enok Isor ni loge wo ruh ha, abo ni khe bung kroi kha ong ye thanng ha, tma hing khe Kchusoyang Isor bung no tuinang thanng se. Nai di, Enok le bini bsaoh mmang ro purthimbi bera khuinang ya. Kroi kha khe se kma ye thanng ha, kma bo le Kchusoyang Isor khosa tuinang thanng se, rapture khe tuinang thanng se bung no le. Rapture khe tuinang thanng se. Bodei khe se chung Bible wo chung rapture ongmo ni kautma mai ou. Rapture hing khe chung kma khosa tinangmo se ni muphrik song bai khe bini bsaoh mmang phola joto no uaiksa khosa tinangmo bthai. Bodei khe chung nuh ou. Amo taoh phi chung tre keha example chung nailai mai ou, Elia duari no pho bodei kheno rapture khe tong ou. Bible kautang chung pore na. Dophainaima Raja rao bsung 22 ni tang 11. Akhe brao hing dei hing dei kau salai tong phuh, nai di, hor ni rot bai hor ni korai se brao knoi no skaoh hoihphai ha. Are ong khe, Elia le kchuha wo se nouhba chokro bai dul yag ye thanngsa ha. Nai di ro chung kma mai. Brao hing dei hing dei kau salai tong phuh hing ou, abo khe sbo bai kau salai tong mi sing khe, Elisa bai kau salai tong se Elia. Abo somoi se askasa hor ni rot bai khe ye bung no dul ye kchuha wo tinang sa thanng ha. Elia no dul ye tinang sa thanng ha. Bodei khe se Elia no pho rapture khe ye kchuha wo tinang thanng ou. Bini bsaoh mang phola joto no tinang thanng ou. Bini bsaoh no bera khnang ya ha wo. Waiha bai se bung sorgo thanng ou. Bodei khe rapture ongmo ni kautma mai ou. Amo taoh phi chung smai ktau khe chung nuhphai phi ha, Jisu Khristo no pho bung pho sorgo thanngmo chung nuh ou na. Bung purthimbi yo bung kthoi no mchoi ye bahchapai ye, bung sakuno hokuno bung tongnang pai khe, bung sorgo thanng ne, abo bipho rapture se. Bini bsaoh bai, bini mmang bai, phola bai khe bung pho kchuha wo bung thanng ha. Bodei khe chung rapture ongmo ni kautma rao pho chung nuh ou. Bo jora se taoh buskang wo chung ong nai se, joto khathoinai no waiha bai khe rapture khe tinangmo ni jora ong nai se. Nai di ro tre khe ang clear khe mchu tong ou, bo rapture ong thanngmo ni somoi le chraiha rao no pho rapture khe tinang nai se. Bible scholar rao le sa ou, chraiha rao no pho rapture khe tinang nai se. Tma mi sing khe, bo rapture paimo ni yakgu le, Soitan ha tuimo ni jora se, Antichrist ha tuimo ni jora se, bari dugu kosto tong khe ktongmo ni jora se. Are mo panda se, chraiha rao no pho rapture khe tinang nai se. Abo hamyama sal wo klái ya brao no. Abo ni drao sao ye brao no tinang nai se. Are se Bible scholar rao le phrung ou. Tma mi, chraiha rao le brao le innocent se, brao le achai khe pap no, arpho brao ni pap ni dosa brao le thuh ya. Jisu Khristo Kalbari kros wo thoi ha. Are mo panda se brao no le khosa tinang nai. Nai di bo ni kautma, chrai rao no le, chrai phuh wo thoi khe, brao le bro thanngnai, sorgo thanngnai hingmo ni kautma no pho ang video snam pai ha. Abo ni kautma no ang description wo link ri nai, nrao aro hah ye nai mai nai. Chraiha rao le thoi khe sorgo se. Akhe rapture somoi pho brao no tinang nai no. Khosa tinang thanng nai se. Are mi chung sima, budeima rapture ongmo ni jora souhphai nai se. Purthimbi yo askasa, muhphruh ksang bai khe kroi kha khe, ongmo ni jora souhphai nai se. Akhe nai di, rapture le ongphuh ong nai khe, ongphuh ong nai. Nai di, rapture no tui ye, khathoinai ni bsing pho doltham kau, khathoimo ongphuh ong nai hingmo ni kautma no tui ye. Keha ma khe, bodei khe khathoilai ou, 7 year tribulation period ni skang wo se ong nai, are khathoi ou. Abo no khe kma hing yag, pre-tribulation rapture hing phi ou. Abo khe bo 7 years tribulation period hingmo khe kma, Antichrist ha tuimo jora se. Soitan ha tuimo bosi snima ni skang wo se, rapture le khe tinang nai hing ye khathoinai tong ou. Ada khebu, mid tribulation rapture hing ye khathoinai rao pho tongphi ou. Abo khe bo Soitan ha tuimo bosi snima ni kchar wo se, rapture khe tinang nai, are hing ye khathoinai rao pho tong ou. Ada khebu, post tribulation rapture hing ye khathoinai rao pho tong ou. Abo khebu, bo bosi sni Soitan ha tuimo ni yakgu wo se, rapture ong nai hing ye khathoinai rao pho tong ou. Bodei khe se, rapture no doltham khe khathoinai rao tong ou. Bo se ang le buktui no khathoi hing sing khe, pre-tribulation rapture no se ang le khathoi ou. Soitan ha tuimo bosi sni slái skang se rapture le ong nai, are hing ye ang le khathoi ou. Tma mi sing khe nai di, rapture ongpaimo ni yakgu le, Soitan ha tuimo se ne. Tong kekto zaga se ang phuh le. Brouh ni sahka wo purthimbi yo waiha phung ya khoma tong kekto souhphai nai se ang phuh le. Abo ni chung no drao nai se. Abo ni chung no tuikhouh nai se. Chung khathoinai rao no le. Nai di chung nuh ou ne, chung bo ni example chung nai ha sing khe, Noa ni saoh pho chung nai na ne, tei pho chung salai ha, Noa ni saoh de ong nai se. Noa ni saoh wo ongmo dei se, Mnusu Bsala phaimo ni sal pho ong nai se. Are mi, Noa ni saoh wo chung are khe chung nai khe nuh ou, Noa ni song nouhkhong ha le drao ou ne. Abo hamyama sal ni brao no drao yag ou, tuikhouh yag ou. Abo dei khe chung khathoinai rao no pho abo hamyama sal, tribulation period, abo ni chung no pho drao nai se. Chung no pho drao nai se. Rapture khe chung no pho tinang thanng nai se. Nai di bo ni kautma no tui ye, Paul Timothi no chithi phuh wo chung pore khe chung mai ou. Abo Bible kautang chung Tito bsung 2 ni tang 13ma, aro chung pore khe mai ou. Blessing hope hing ou. Chung asama tongmo bthaima, chung naisingma tongmo bthaima, chung Jisu Khristo no naisingma tongmo le chini asama se. Abo asama le kmai se khe ano hamyama ni tuikhouh tinamo asama se. Mami 7 year le tribulation period se. Tong khe kto jora, jora se ang phuh le. Kchusoyang Isor ni gingdang gai rao lukhlaimo ni jora se. Soitan ha tuimo ni jora se. Yar mi abo samyama sal ni chung no le rapture khe tinanai se. Yar mi sal le pre-tribulation rapture no sal le khathoi ou. Abo ni pore se rapture ongpaimo ni pore se hamyama bosi souhphai nai, bosi snima bosi. Nai di, bo rapture no tui ye, ada le khathoi phrung ya pho tongpai ou. Ko rapture ongnai ongnai ye, o chrai phang ching chi khnamo, taoh pho ong ya kho, are sa, sanai rao pho no tongpai ou. Nai di, rapture baluh tongmo le kma hing se khe chung siatma se. Kchusoyang Isor chung no uaingsouh tong khom se. Chung no jora ri tong se, chung Bible kautang pore na, bo kautma no tui no Pitor bini chithi yo chung nuh ou. Dophinma Pitor song 3ma ni tang 9. Keha keha le baluh ou hing ye chung pho Chubagra le bini kau rimo le baluh ya. Tma hing khe, bung le nrao ni khe khaunaiha sei, keha pho kma ya ye youhmaimo dei, himba joto se kha pherao paimai yag nai hing ye chung mi. Nai di, Kchusoyang Isor le bung kau rimo le baluh ya. Baluh ya. Bung baluh tongmo le tma hing sing khe, keha no pho kma ya ye youhmai yag nai. Joto kha pherao phaimai nai, song jora ri tim se. Are sa ou. Kchusoyang Isor taoh jora pho rapture khe khau khe tongmo le, chung no jora ri tim se, somoi kaham ri tim se, o khathoi sra di. Aini thing yo phai sra di. Jora ri tim se. Uaingsouhmo ni jora chung salai ou ne. Taoh le uaingsouhmo ni jora se. Nung ano uaingsouh tim se. Nung Jisu Khristo yaphouh khuri yo phai di. Jisu Khristo no tuikhouhnai bagra hing yachaoh la di. Abo jora ri tim se. Eno panda se rapture souhphai ya khou. Rapture ong thanng sing khe tele jora kroi kha. Jora kroi kha, le Soitan ha tuimo ni bosi wo se klái si nai ha. Ang phuh le tuikhouh mai nai ha sing khe, nung thui di se nung paima la nai se. Abo ni kautma chung next wo chung salai na. Yar mi se chung sima le kma, rapture baluh tong khomo le. Kchusoyang Isor chung no uaingsouh tong mi chung di. Uaingsouh tong se. Jora kroi kha. Chung Bible ni prophecy rao chung nai ha sing khe, rapture le tini khnai phungmaimo ni jora chung ye tong ha. Sampha ha. Nai di, Bible scholar rao le sa ou, chung le paithaohmo sal ni, paithaohmo sal wo chung le bahcha tong se. Rapture rao samo chung le bahcha tong se. Jephuh phung thanngmai rapture le. Yar mi chung khathoinai rao. Chung le rapture no naihoih, chung le zai khe chung le thanng tong nai se. Chini thangmul jibon no chung le rapture no chung naihoih tong nai se. Naihoih tong nai se nai di. Tei pho ang sa ha. Rapture ni jora le Noa ni saoh wo modi se ong nai se. Nai di, Noa ni saoh wo kma ong. Brouh rao khathoi ya. Watoi wanai se hingmo khathoi ya. Kchusoyang Isor no uklau hoihnai rao sroh se. Kchusoyang Isor no paupai se tong. Abo dei khe to chung are chung uaingsouh na. Kchusoyang Isor no paupai tongnai rao sroh se ong ha brouh rao pho. Kchusoyang Isor ni kauthai rao no asa ya, khathoi ya. Rapture rao brekhe ongphi mai ni, khathoi nai kroi. Khathoi nai kroi, bodimo jora souhphai ye tong ha. Kchusoyang Isor no uklau hoihmo jora se ong tong ha brouh rao. Sasaoh ni tongmchumo dei, tongthao cháthao, tongmung alidra, abo hing ni se bang tha. Pap bauha, purthimbi yo pap bauha betha. Rapture samphamo ni jora ong ye tongmo panda wo. Kchusoyang Isor no uklau hoihnai bang ye tha. Kchusoyang Isor no khathoi nai kroi kha, nai di khupor kaham le, je thing bai thing se sa ou, bo se khathoi ye yachaoh lanai ni se kroi kha. Tai se yaphang wo Nuhor ha berai ye bung khupor kaham sa bo keha pho yachaoh lai ya, bini khupor kaham rao no. Abo dei khe taoh ni jora pho khupor kaham le social media ni dei de, je dei dei se khupor kaham le ksaih ye tong. Bo se yachaoh lanai kroi kha, mang mi rapture samphamo ni bthaima se. Nuhor ni saoh wo modi se ong nai hing ou. Yar mi chung khathoinai rao, nai di, chung le rapture bo panda wo chung le naihoih ye chung thanng tong nai se. Askasa chumui ni jora wo Kchusoyang Isor phaikhlai ye, Bible khorang suh ye brouh kthar rao no ksuhsa tinang thanngmo ni jora souhphai nai ha. Nung bai ang aro maising nai de, chung zai onglai nai se. Spiritual life wo phola ni thangmo wo chung zai onglai nai se. Chung aro maising ya thanng sing khe, chini bo panda le bari khaukchuimo jora, bosi snima wo chung le kláising nai. Bosi snima wo chung kláising nai se. Yar mi chung zai onglai na, chung rapture bo panda chung zai onglai na. To chung are khe purthimbi ni ron onglaimo rao chung nai nai gana. Bible ni sasaohmo kautma se pura ong ye tong ha, ang phai ni skang le jati bai jati nanglai nai. Chung are khe chung uaingsouh nai na ne. To chung deso bai deso nanglai tongmo, jati bai jati nanglai tongmo ni jora se. Bible ni kautma se pura ong tongphai mi se ong ha, Jisu Khristo sasanangmo kautma se pura ong ye tong se. Yar mi chung khathoinai rao chung kma khe nai. Chung spiritual wo chung zai onglai na. Rapture ni baoh ye chung zai onglai na. Rapture ni baoh ye chung sasaoh bsaoh wo thanngmo le chung spiritual wo chung, phola wo chung zai ongma panda wo se. Nrao joto no Jisu Khristo ni mmung bai khe kabo ye se, tini ni bo kautma no aro no mthaoh nai, tini chung thaiha thai ni salaimo, gothe mo bai chámo ni tong khe Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.